C'est-à-dire les directeurs de salle sont marseillais, le plus grand compositeur français est marseillais, la star de la chanson parisienne est marseillais, c'est Alibert, c'est la star de la chanson parisienne, il chante sous les ponts de Paris, sans un brin d'accent ni rien, et Pagnol vient d'être couronné, c'est-à-dire les mecs, et qu'est-ce qu'ils font? Ils font, ben, on est un truc sur, nous on aime beaucoup ce qu'on fait chez nous, alors les Marseillais, on va leur faire une version pour eux. De ça, ils vont tomber par terre. C'est ça qu'ils disent. Qu'est-ce qu'il y a là? Vous avez pas vu un vieux? Oh, t'as tout. Et alors, ça ne déconne. Qu'est-ce que tu fais? Eh oui, ben, ma foi, ça fait 1000 heures qu'on est là. Les copains vont nous passer dans les cabanons d'Oupel. Le samedi soir, on prend le train avec un train, on est tous. Et dans le wagon, le troisième, on galère les voyages. La bonne humeur est notre emblème, nous avons du soleil dans le cœur. Dans ma petite calanque, au bord de mer sous le ciel. Dans ma petite calanque, tous les dimanches et l'ombre. Dans ma petite calanque, au bord de l'eau sous le ciel. Dans ma petite calanque, on chante, on rit, on est joyeux. Mais les pescadons se sont perchés sur les rochers, ils ont bien pêché. On y était départés plutôt dans leur bateau, on priait. Bonjour, oh, oh. Si la cuisinière est capable de les préparer, ce n'est pas long. Dès qu'on a les pieds sous la table, on a l'estomac dans les talons. Dans ma petite calanque, au bord de l'eau sous le ciel. Dans ma petite calanque, vers les midi on mange un peu. La soupe baisse ou la moula baisse, puis on prend la paix. On se déride, on fait qu'on se vide sous les grands pains. On va dormir. Et Sarville, il a écrit des trucs terribles. Sarville, il a fait une revue marseillaise en 1939 qui s'appelle Ta gueule Adolphe. Ah ouais? Ouais. Ta gueule Adolphe. Et les Allemands, alors ils montent l'opérette et les Allemands bombardent la ville, genre, mais le lendemain, tu vois. Et alors, ah oui, les Marseillais, beaucoup de Marseillais ont pensé que c'était à cause du truc de Sarville. Non, c'est vrai. Et donc, il est. Non, il peut. Voilà, c'est 40, Pétain, donc, ouais, il n'y a plus rien et la libération arrive et là il monte une revue marseillaise qui s'appelle Goodbye Adolphe. Et dedans il y a une chanson extraordinaire qui s'appelle Si mon cul avait des moustaches, il ressemblerait à Adolf Hitler. C'est une chanson merveilleuse. On ne l'a pas pris parce que c'est pas du tout du jazz, mais elle est extraordinaire. C'est pour te dire qu'il y a quand même ce... Après quand tu prends des trucs très vieux, tu les charges de ce que tu as envie, tu vois aussi. C'est-à-dire, moi, quand j'écoute ces chansons, moi, je pense au Front Populaire, je pense à la guerre d'Espagne, je pense à des... Tu vois, j'ai des visions d'usines, de machin. Alors, peut-être d'autres, ils n'ont pas du... D'autres, ils pensent au cabanon, machin. Là. Pour moi, ça va ensemble aussi, tu vois. Je pense au film français, là, où Jean Gabin et ses collègues, ils vont retaper la... Ils veulent faire une guinguette. C'est pour ça que ça me fait penser à ça, ça. On va chanter les chansons qui ont été composées par des gens qui auraient pu être nos arrière-grands-pères ou nos grands-pères, des créateurs marseillais qui vivaient dans les années 20, 30, 40, et qui ont fait des chansons tellement merveilleuses qu'on peut encore, vous avez vu, se déchanter ensemble et se bouger de tafanari et voilà, et s'amuser. D'abord, on est là pour s'amuser.
il est tellement bon de chanter que ça me fait rire. Hein. Ouais. Quand on le joue, je te jure, hein, c'est vrai, il y a des jeunes de moins de 20 ans, deux fois, pourquoi? Parce que c'est carrément, c'est, je sais pas, c'est le truc mental, ils ont dû entendre Mino, je veux dire, ça ressurgit exactement comme de l'eau là, qui serait dessus. Là. Et ça, c'est tellement bon de pouvoir, voilà. En ce moment, c'est tellement bon de pouvoir dire, regardez, notre culture, c'est pas l'identité nationale, je sais pas, notre culture, elle est faite de trucs qui viennent, voilà, qui nous ont plu. Voilà. Comme les cannibales, on a vu un mec arriver, il était bien gras, puis on a mangé, on nous fait ça, mais c'est ça. Vous avez les cœurs et la flèche du jasmin. La rouge gigantine des roses sur ton lèvre de carême. Les nez sont bleus de vos prunelles. Pour mon cœur, il y a de plus belles fleurs. Vous avez l'éclat de la rose. Les clichés, le premier des clichés, elles sont types et qu'elles les manipulent. C'est-à-dire, Courant Massilia, Cervelle ou Pastaga et tout, ils ont cliché. Hein. Elles ont dit, ah, les Marseillaises ou Pastis. Mais, mais quand elles Massilia qu'elles le font, elles peuvent le cliché. Ouais. Donc, ouais. Elles pallient. Elles ont dit, du moment que les Marseillaises se sont appropriées à Castel Cansou, hop, elles peuvent le cliché. Elles peuvent le cliché par les Marseillaises. Mais Mike Pagnol, elles peuvent le cliché par les Marseillaises. Après, c'est que qu'il y a eu Moumen, rien fait à quoi, il y a 20 ans, il y a eu une levade d'occitanisme pour dire non, mais non, à cause des cansous coloniales, des périers ou des arts populaires. Très long Moumen que le peuple s'est pas d'accord, c'est bon, non mais, oui, c'est une paradoxe. Je vous laisse mon cœur. Adieu, Valise Provençale. Adieu, puis de mes amours. Cher petit village, au bord de la mer, je te laisse à l'image tout ce qui m'est cher. L'éternel était assez long, chanté, j'ai cru vivre, je trouvais l'âme. Pays que j'aimais, je dois désormais, loin de toi, m'en aller à jamais. Et casse-toi de là. Adieu, Venise provençale. Adieu, pays de mes amours. Adieu, cigales et cigales. Parlez à peine, chantez toujours, parlez-en douce, couleur colline rousse, le fer au loin je vois, je vous laisse mon cœur. Adieu, Venise Provençale, adieu pays, de mes amours. Ah tiens, culotté, toi. Quand je savais, j'aurais pas cru que tu sois venu ce soir. Pour tout ce que tu m'as fait. Bon, ah, ça déconne. C'est déconne. Ça, c'est déconne. La fillette brune. Fillette. Qui m'a fait souvent, tu te rappelles hein? Au clair de la lune. Je te rappelle. Tant de beaux serments et d'anal. Dans sa jolie, la brise et les souvenirs, les espoirs et toute ma tendresse. C'est pourquoi je veux oublier ses yeux et quitter chaque pays ton ciel bleu. Ah, ça va les gars, mon pied, on était là-haut. On avait dit qu'à Marseille, je pouvais le faire. On dirait qu'il y a Parkinson. Vous êtes lourd, ça a déconné. Allez, reprends-toi. J'allais les soulever là, les mettre à la merde. J'allais les soulever du tout. D'accord, là ça marche, c'est quoi, reste tranquille. Et tu le sens, ça transpire quand même. Dans la chanson, on transpire quand même un peu ce que pense le mec, tu vois. Donc c'est vrai, dans les chansons directement politiques, là, comme Faut pas le couillon, les trucs comme ça,
tu sens que y a, voilà, que tu sens où il va. Mais c'est pas du tout. C'est alors, pas du tout la même posture que aujourd'hui. Où tu, je sais pas ce qu'on appelle la chanson politique. C'est, ça existe, mais de façon vraiment politique, c'est-à-dire spontanée, dans les grèves, le mec, il n'y a pas de scène. Dans une dystrophie, un président fameux disait aux électeurs qui se plaignaient de la vie chère. Pour moi, les chers amis, la vie est dure aussi. Mais qui vient se lever, l'interrompit à lui qui a fait pas le couillon. C'est pour les essais qui font des promesses et qui les tiennent jamais. On les appelle des cabinets. Des cabinets. On les appelle des cabinets. Nous, on a souhaité des figures de pouvoir. Et on le figure. Le allez, on est les gars. C'est pas le couillon, c'est le couillon de l'enfant. C'est pas le couillon, c'est la rien du couillon. C'est bien le mal, c'est pas dit qui le sent. Nous, là, qu'est-ce qu'on fait? Nous, ici, là, on a une chance super, parce que là, on se tourne, on fait, putain, il y a une vieille malle, là. Et là, on ouvre, et là, bip, jaillit une nouvelle langue, qui, elle, elle n'a pas du tout, il n'y a pas eu d'académie, de machin, je veux dire, tu pourrais dire n'importe quoi, mais en fait, je veux dire, c'est sauvage, quoi, c'est l'Amazonie, là, dedans, et ça, c'est génial. C'est autonome, et qui... Oui, mais ça, pour moi, Moussu, c'est aussi les élites. Elle n'est pas, pour moi, c'est... Elle n'est pas la langue d'un truc... Ça pourrait... Touchant du bois, parce que c'est pas éternel, ça. Elle n'est pas la langue d'un truc négatif. Elle n'est pas la langue, hein. Nationalisme occitan, on n'en a pas entendu parler, on n'a pas trop tué de mecs en posant des bombes, on n'a jamais... Non mais je veux dire, où on parle occitan, quand on va faire des lotos, des balais, des machins, je veux dire, tu vois... Elle n'est pas la langue d'un pouvoir. Voilà, les flics ne parlent pas occitan, le ministre ne parle pas occitan, la télé ne parle pas occitan, quelle chance. C'est la victoire-défaite ça, tu vois, ou plutôt la défaite-victoire. Heureusement, on n'est pas une langue d'un pays, l'exemple même, peut-être on est même le seul exemple au monde d'une culture qui s'en bat les couilles d'avoir une carte d'identité. Voilà, un peu comme les gitans, c'est le seul exemple de mecs, ils ont une identité, mais ils n'ont pas de... Voilà, mais nous, c'est presque le contraire. Nous, on a une culture, machin, mais nous, vous voulez, ça va s'appeler comme ça. D'ailleurs, ça se voit, on n'est pas d'accord entre nous pour même pas comment on va appeler le patelin. Même pas c'est quoi l'hymne, même pas c'est quoi notre drapeau. C'est beau, si on était tous, tu vois, derrière un drapeau à ma chaîne, là, on pourrait... Heureusement, la France nous a montré l'exemple, l'a pas fait. Il y a Manon, chez les vieux, ils parlent beaucoup. Depuis presque 15 ans ensemble sur la route, depuis plus de 15 ans, que dis-je. Vraiment, s'il y a tout ça, fait bon, fait bien les pauvres, on voit le mec. Mon chemin, on peut l'appeler le sud de la ville de la Sota. Donc qui dit une chanson d'amour? Un professeur qui dit je veux aller où tu vas, je veux faire ce que tu fais, je veux voir ce que tu vois, je veux entendre ce que tu dis. J'ai souri ou quoi? On va la lire, non? Thank you.
dis-moi.